Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sujata, the daughter of the chief of the village Senani, offered him specially prepared milk and rice pudding. With much persuasion from her side, he finally accepted her offering. Saṅkhaṃ sandiṭṭhiyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā evasanti avidūre bhūtā vā so ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Sippañca vinayo ca susikkhito mātāpituupa